Reset vermisel sek. Bann ingredian ki pou servi. 300 gram vermisel, vedir de pake. 3 kouyer diber. 5 elaiti, rezin sek, 1 baton kanel. 700 mililit delo. 1 ti pinse zafran, 8 kouyer a bous disik. Badam efile, lapoud koko. Sof enn resipian lor dife mwayin e fonn diber. Fonn disik dan delo e azout zafran. Servi exakt kantite delo, vedir 700 mililit. Si ou pena enn tas mezir, servi 5 bol Yoplait pou 700 mililit. Azout rezin sek, kanel, elaiti e badam efile. Les li kwi 2 minit, apre azout delo. Pandan ki delo pe bouy, lav ou vermisel enn fwa e degout li. Kan delo pe bouy, azout vermisel e les li kwi ziska ki li sek, anviron 5 minit. Azout lapoud koko par lao. Mersi ou finn get sa video la, pa bliye abone lor nou chaîne.